naiseb 601 samasugused näod nii kaugele kui mõistus näeb. Kuid ei ulatu käed, ma räägin presidentidest, räägin monumentidest, väsinud läbi elama neljandani sentidest. Kuid mu mõte korumpeerunud, manipuleeritud nagu keila, ma veendunud ärgate seila, vastu külma seina. Elu lõpuni ei kavatsegi teha ma heina, tahan perele leiba, tahan elada hästi, tegevuste jaoks aega leida. Midagi pole muutunud, me tahame armastust ja kuulsust. Kuidas saaksime sinna jõuda, võta keelatu vili ja palun hamusta õuna. Minu elu euro eest, minu elu euro eest, minu elu euro eest, vana, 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 miljoni mees. Minu elu euro eest, minu elu euro eest, minu elu euro eest, vana, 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 miljoni mees. Ma olen aheldatud ahnuse külge enne, kui jooksin juba staadioni ümber, enne kui sinise jetiga ma panin sülge. Kuid ma liigun kui hülged ja pean midagi muutma, ma pean võtma köit ja tabureti. Hauakivil kirjas Tito tooliga end surnuks peksis. Kaua võib elada päeva, mis repeati peal mängib. Samas kohas hängin, ma nälgin ja jälgin. Inimesi nad käivad nagu millegi järel, aga konkreetselt ei käi mitte millegi järgi. Kuulun ka sinna gängi, kuid ma tean, et see vajadus ei ole just paha. Ma lükkan ennast edasi ja kätte saada see raha. Ma lähen erru Bahamadel VT ja Salmoga kalale, aga vara veel, meil on palju tööd, mees. Anybody would do, for the most part, anything for the money. And I don't just mean people that's pimping themselves out on TV or like talking about people that go to a job every day that they hate. You sold out too. Minuet.